Дзӕуджыхъӕу нӕ иумӕйаг хӕдзар. Афтӕ хуынд абон республикӕйы цы сфӕлдыстадон фестиваль ахицӕн, уый. Сарӕзтой йӕ Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады ахуырады управлени ӕмӕ сывӕллӕтты хъомылады артдзӕст аивад. Цалдӕр боны нӕ горӕты скъолаты ахуырдзаутӕ сӕ курдиӕттӕ ӕвдыстой жюрийы уӕнгтӕн. Зарыдысты, кафыдысты ӕмӕ дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Архайдтой дзы 600 адӕймагӕй фылдӕр. Мадзалы сӕйраг хӕс уыд, Ирыстоны цы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ равдисын. Хуыздӕртӕ архайдтой гала-концерты. Уым жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой уӕлахиздзауты ӕмӕ скодтой хатдзӕгтӕ. Гран-прийӕ схорзӕхджын кодтой дыууӕ скъолайы. Фондз скъолайы бацахстой фыццаг бынӕттӕ, авдӕй дыккаг, ӕхсӕз ахуыргӕнӕндонӕн та саккаг кодтой ӕртыккаг бынат. Нӕ бирӕнацион республикӕйы ацы фестиваль ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ адӕмы хсӕн хӕлардзинад фидар кӕны. Мах иумӕ бӕрц нӕхи цӕттӕ кодтам, чи ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдта, чи кафгӕ кодта, чи заргӕ. Ирыстон йеддӕмӕ ӕз федтон бирӕ алыхуызон культурӕтӕ: дзуттӕгты, грекъӕгты, гуырдзиӕгты, сомихӕгты. Ӕмӕ мӕхицӕн ног цыдӕр райстон.